Nyanyianku yang terakhir. Namaku Afu, seekor cendrawasih dari hutan Papua. Dulu, hutan ini penuh suara, tarian kami, nyanyian cinta, dan angin yang menari bersama. Tapi kini, aku sendiri, pohon-pohon ditebang, saudara-saudaraku ditangkap. Aku masih menari setiap pagi, bukan untuk memikat, tapi untuk mengingat. Manusia menyebutku burung surga, tapi mereka merobek surga itu pelan-pelan. Jika suatu hari aku tak lagi terlihat, ingatlah aku pernah ada. Aku pernah menari di langitmu. Surat dari aku, si burung dari surga, yang kalian campakkan.